Amang Pembuat Pargonsi. Baen pe naeng manortor hami marhite gondang. Asa talup hami manortor, jumolo ma hami pangido, asa baen hamu ma gondang alualu. Alualu gondang ma tu Debata Sitolu Sada, Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Mauliate ma amang. Alualu gondang ma tu angka surusuruan dohot halak na badia. Mauliate ma amang. Alualu gondang ma tu ruas ni Tuhan i, situan na torop na liat na lolo. Mauliate ma amang, on pe nuaeng amang. Baen damang ma gondang mulamula asa songon nidok ni natuatua. Sianjur mulamula, Sianjur Mula Toba, parsirangan ni aek, pardomuan ni hosa. Somba ni na maduma, somba na nitompa, ai Debata do mamungka asa martua hita jolma. Sude hita martua, Jesus naung gabe jolma, sahat alualuna sian ganup na tinompa. Jadi on pe amang, baen damang ma mulamula i. Marmula do na uli, marmula do na denggan. Mauliate ma amang, saonari pe hami naeng mangaliat ma asa liat parhorasan, liat panggabean, lumobi ma di pinompar ni dainang na taholongi on. Jadi baen damang ma liat i, gondang liat i, asa liat parhorasan panggabean di hami saluhutna. Ditempak ma hita, ate. Baen damang ma. Jadi andorang so tajalo hasahatan manang na sitio-tio, atik adong inanami na sogot parsirangan terakhir di hamu angka ina i, ina na jonok tu ompung tusi on. Adong? Eh? Misir ma hamu. Adong sijalomuna di hamu ina, ndang be? Misir ma hamu. Jalo ma na. Misir ma hamu. Oh, adong inna. Baen ma amang perpisahan terakhir, misir ma hamu inna. Tading ma hanami. Ai ma tongon. Kembali mencoba kita tempat. Ulang terbawa perasaan, baik. Asa taujungi ternyata. Jadi, ya, muara pembuat pembersih. Sahat-sahat tua, sahat pasu-pasuan. Baen ma godang hasahatan dohot sitio-tio. Asa sahat di na uli, sahat di na denggan, ulaonta on. Antong pasu-pasu ni Debata, songon nidok ni umpasa. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean. Sai leleng ma hita mangolu, sahat tu panggabean. Baen ma godang hasahatan i, marhite tu sitio-tio. Mauliate ma di amanami, inanami, huria Katolik, na mambaen acara na mambuka ulaon na parjolo ni Debata. Anggiat ma parbue, marhua na denggan i di angka hata ni Debata na dipasahat tu hami. Asa gabe sada rohanami di na paborhathon na dua jalo. I ma hata na denggan, songon mandok mauliate tu hamu, pangula ni huria na sian Katolik. Mauliate ma, gabe sada.